Borokno norok baksa kwrwngwi tongo. The Kokborok Music Channel. Tei buksongno lamsogo haino hai. Belai kheno social media ni bisingtwi nugwi mankha na o mantri no. Atomsa tangwi jani kaisa Tripura ni content creator omo hai khe nugwi mankha na norok o screen no nugwi mankha na. Khe chwng tini saimana thanglaino tangwi lengkha atomsa khe bukhuk khoroksa Chintamala Debbarma omo hai khe atom thangmani kaisa malkhungo phaiwi twlang hinwi phaikha khe abo wngkha hospital o twlangna bagwi malkhung sokphaikha takhuk tei bukhuk omono chwng tini saimana thanglaino tinini news ni bisingtwi haidi chwng tini belai kheno nangmani kok belai kheno atom Sora cha bagano accident wngkha. Chwng tini saimana thanglaino takhuk tei bukhuk khe haidi bisik laya karwi o Instagram no bo nokno phunukna bagwi chai tongnai chwng tabuk phunukna bagwi thang tongo o video no nai tongdi norok chwng baksa chaya karwi puila ni simi lajra nai tongdi omo hai kheno norok support khaidi norokni hamjakma nango takhuk tei bukhuk haidi chwng tini Khe thangsani accident wngkha na takhuk tei bukhuk. Aboni bisingtwi. একটু বাইক দিয়ে টান দিয়ে যাও। ও গাড়িটা লয়ে, ওই দে। একটু টান দিয়ে যাও না, গাড়িটা লয়ে না।